Böyle meseleni da siznen laf etmege isteyim. Demek, bugün işğal etilgen territoriyalar boyunca reintegratsiya sualleri boyunca nazir ve vitse-premyer nazir Aleksey Reznikov Qırım deokkupatsiyası halqara meydançığı boyunca sualniñ ciddiy şimdi bir seviyede olğanını jurnalistlerge aytıp berdi. Demek, onıñ aytqanına köre, endi aman-aman Qırım qaytarıluvı boyunca böyle bir platforma tizilmesi laf etile de, bu platforma meselesiniñ çezilmesi endi aman-aman bitecek. Ve tünevinde, siziñ malümatlarıñızğa köre, Ukraina Tış işleri nazirligi prezident Vladimir Zelenskiyge Qırım deokkupatsiyası boyunca böyle strategiyasını berdi ve bunen beraberlikte Qırım sualini muzakere etüv platformasınıñ kontseptsiyasını da bergenler prezident Vladimir Zelenskiyge. Bu aqta Tış işleri nazirliginde birinci nazir muavini Emine Ceppar bildirdi. Keliñiz beraber onı diñleyik de, bu meseleni de biraz laf eteyik. МЗС розробило стратегію деокупації Криму, створення міжнародної діалогової платформи по Криму, яку ми ініціювали, та концепцію якої передали президенту України, має вивести питання Криму на вищий міжнародний порядок денний. İşte böyle haber peyda oldı. Ne tüşünesiz bu haber boyunca, mına Ahtem ağa, sizden başlayıq. Doğrusını aytqanda, ebet, bazı bu devlet strategiyasınıñ bir bölügi qapalı ola bilir, o cenknen bağlı ve askerlernen bağlı ve bu spets nelernen, spets hızmetlernen. Hızmetlernen. Amma anda bayağı bölügi bu em insanlarnen bağlı, em bu sotsial meselelernen bağlı, em sudebnıy meselelernen bağlı, onı Onı biz bilmeyik, körmedik de, biznen de bir kimse suhbetleşmedi. Yani Qırımtatar Milliy Meclisinen bu strategiya boyunca kimse laf etmedi? Asıl laf etmedi. Men fikirim, bu strategiyanı azırlegen ve prezidentke vergen insanlar, bilmeyim, şimdi durum öyledir, bizim mında devlette öyle durum. Çoq kişilerge işanç yoq bu prezident strukturalarını alğanda. Mına, misal, bugün devlette qavğa bayağı çıqtı ortağa, bu Vagnerlernen. Sen böyle şeylerin. Devlet hainliginde, demek, suçlana. Bu şeylerin açıqlap da bu suallerge cevap bermeye azır degilsiñ. Bu, biz bugün parlamentte de edik, bu TSK, Sledstvenıy komissiyanı quraq da, bu pek ciddiy mesele. Bu aqta laf etermiz çünki. Yoq, aytacam, böyle şeylerge biz açıq körmeyik açıq cevapları, biz nasıl işanacamız, nasıl strategiya qoyuldı anda bu prezidentke de, prezident bunı qabul etti. Amma anda bizim temsilcimiz bar, Emine Ceppar, ona da işanmaysıñız. Emine Ceppar, yoq, mesele degil, men bilem ki, böyle bir dopusk degen ne var. Devlet çalışmalarında. Emineniñ de ayrı bir vazifelerge dopuskı var, bazı birlerine yoq. İşte belkim de bu evelden alıp barılğan çalışmalar bu informatsion tarafından o anda Emine çalışqanda ya da bazı bir sotsial meselelerni alğanda, men aytayım da, bu strategiya balaban bir şey, onıñ qapalğan, qapalı meseleleri bar ve açıq, ve açıq meselesinde sen iştirak etmeseñ, bilmeseñ, meclis olaraq bu bu milletin, qırımtatar milletiniñ temsilcileri olaraq bilmeseñ, ebet, çeşit sualler, aqqımız var çeşit sualler peyda olmağa.